maʻu e kope fakakoloa. Mālō e lelei. ʻE fakafiefia e fefine mo e kau fakataha mo e fānau mamahi. Pea ko lau tāpuaki, ʻo mai e fānau ke fakahoko e kiʻi fakafāmili ʻe ono. Hoko mai ki he siasi ʻa e fitu ʻo hoko ki he polokalama. Ko e makatuʻunga fiefia ʻi he efiafi ko eni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau, ʻa e fānau ʻa e houʻeiki, ki he fānau ʻa e matāpule. Tapu ki he fānau mai, fakamavahe ki he fānau ni. Pea ʻe fakatapu atu ki he fāmili, Mahalo ko e tokolahi mai pē ʻa e kāingalotu. 35, mahalo ko e nofo pē ia, ko e nake, 35, ʻofa ko e tuʻunga, kātaki ʻo ki tuʻa mai. Ko e ʻofa, ko e tuʻunga ʻo e fiefia kotoa. ʻA e ʻofa hake ko e ʻOtua ki he kakai kotoa. Ko e ʻOtua, ko e fakatutulu ʻi he loto fale ʻo e siasi, ʻi he fāmili, ka ʻoku ʻikai ʻaupito ʻaupito ke ʻi ai ha hanu pe lāunga. Mau lea fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula, ʻa e honge, ʻa e mahaki, pea mo e mate heʻikai ʻaupito ke ne malava fakamavahe kimautolu mei ho ʻofa ʻe ʻAfiona. ʻE fie pē homau loto ke mau kei tala lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻoku aoniu ʻa e ʻAfiona ʻi he screen, ka ko hoʻo aoniu, ko e lelei taha ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko ia ʻoku fiefia pē homau loto ke mau fakamālō ʻEiki. Tau pē homau laumālie, motuʻa lelei ʻa e ʻAfiona, mo faʻē lelei, neongo ʻoku mole ʻa e mānava moʻui ka mate ia, mo tui kiate ia ʻoku ʻi ai pē palani ka mo fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona kiate ia. Ko ia ʻoku mau fiefia pē ke kei tala ho lāngilangi. ʻI he efiafi ni, ʻoku ke mau vahevahe ʻa e folofola nounou pē. Kole pē ho Laumālie ke tākiekina e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Pea ke hoko ko e fakanonga, fakafiemālie, ʻa e hū mai ʻa e motuʻa pehē ki he fānau ka mai, mo e fāmili māʻulalo ʻo e ngaahi ko eni. Lotu pē Tamai ke hanga ʻo fakamolemole, mo tōnounou, tali kimautolu ʻEiki he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, lotu ʻoku mau kole he efiafi ni, huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e toki ʻoku ou nounou pē, pea mei he folofola ʻi he efiafi ni. Pea mai fānau, ʻoku ou tui pē ke mau fuʻu poto he lea faka-Tonga, pau pē ke kiʻi fio pē. Pea ʻoku ta sinai fakatonutonu e lea fakapālangi ia mo e fio, ē. Ko e failotu he efiafi ni, ka mo e malanga pongipongi ia mei fio pē koeʻuhi ko e fānau, pea foki kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻusia ʻa e lea fakaholo ʻetau fono. Ne u lele atu ʻi he hengihengi Pulelulu, mahalo ko e haafe ia, hoko ia ʻe tolu, fanongo ki he telefoni, lea, ʻo haʻu ʻo vakai hake ko Hola, Hola Faifekau, fiemaʻu ko ē ke kei falemahaki he taimi ni pē, koeʻuhi ko e fineʻeiki ʻoku he faifekau. Pea u lele atu ia hengihengi, sio ki ai failotu, fakataha mo e faifekau, ko e lele mai fetaulaki ia heni, pea mau pōtalanoa pē, mahalo ko e laine ʻa e fitu, ka pea u lele hoko atu ki he polokalama ʻe taha. Pea ʻosi atu e pō ʻa e ʻaho ko ia, toe aʻu ki he pō pē ko ia, mahalo ko e laine ʻo e 11, ʻo 11, ʻuli, ʻo e tā ange ʻa Hola ka mai ko e fineʻeiki eni ko Sihiki, pea fai pē lele ki ai ʻi muʻa, ʻo hoko pē ʻa e lotu. Fakamālō pē ki he ʻEiki, ʻe fala ki he mafai ki he fai ko eni. Pea ko e meʻa naʻe ʻohake ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻi he social media, ko e Facebook, ne u fakatokangaʻi e kiʻi veesi ʻoku hū hake ʻi lalo. Ko e tohi ʻa Saame, mo e vahe hono 23, pea mo e veesi hono ʻuluaki. Pea lahi ne fakapā mai ai ke u fakahoko e failotu he efiafi ni, ʻo fakakaukau mahalo naʻa ko e veesi manako ia he efiafi ni. Mahalo naʻa ko e vahe manako ia ʻa e faʻē ko eni, ʻa e tohi ko ia ʻa Saame, pea mo hono vahe hono 23. Pea ʻoku ou pehē, ke u ʻalu ʻo malanga e Saame 23, heʻilo e kau failotu maʻamui. Naʻa ku hano tolo, ʻo toʻo atu hano veesi ka mei ai. Ko e manako ʻi hoku loto, ka nofo fifili. Ko e hā e meʻa ʻoku naʻe manako ai ʻa e faʻē fika ko eni ʻia Saame vahe 23. Pea ʻoku lahi pē ngaahi ʻuhinga ia. Pea ʻoku ou tui ko Saame ko eni ʻoku manakoa ʻaupito ʻaupito pea ʻiloa ʻe tautolu Kalisitiane ʻo aʻu pē ki heʻetau fānau. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku tau manako ai ʻi he Saame ko eni. Veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Heʻikai ke u laveʻi e konga hono ua, ʻe tō pē e fakamamafa he konga ʻuluaki pē. The Lord is my shepherd. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau, ko hai e tokotaha ko eni ʻoku ui ko Lord? Ko hai? Meʻa ni nai ʻoku feʻunga pea mo taau e tokotaha ko eni ke hoko ko e tapu sipi. Ko e fehuʻi ko ē naʻa ku hanga ʻo fai, koeʻuhi ko e fakalea fakapālangi, the Lord is my shepherd. Ka ʻi he fakatonga ʻoku ne hanga pē ia ʻo talamai hangatonu, ko hoku tauhi ʻa Sihova. ʻA ia ko e Lord ko eni ʻoku talanoa ki ai e vahe 23 veesi 1, ko Sihova. ʻI hono ui ko ē he faka-Hepelū pē, it's the Yahweh. He is the Almighty God. Pea ko e hingoa ko eni, pe ko e huafa ko eni ʻe kāinga, ko e huafa toputaha pē eni ʻo e ʻOtua. Ko eni ʻa e huafa ʻoku ʻikai ke faʻa lava e kau Siu ia ke puʻaki. Telia naʻa nau fakakaukau tokua ʻo pehē kapau te nau ngāueʻaki e huafa ko eni te nau takuanoa ʻe nautolu e huafa ʻo e ʻOtua, maumau ai e fekau fika tolu. So it's the most sacred name in God. Ka ʻoku ʻikai ke nau ngāueʻaki ʻe nautolu, nau ngāueʻaki ʻe nautolu ʻAtonai, mo e ngaahi hingoa huafa pehē. Ka ko ʻene haʻu ko ē ki he Sihova, pe ko Yahweh, ʻoku nau maʻanekina kinautolu ia. Sai, ʻoku mālie hono fakalea kapau te ke fakatokangaʻi e foʻi sētesi, the Lord is my shepherd, ʻoku present tense ia, taimi lolotonga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Tēvita, ko e tauhi sipi ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko e tauhi sipi ia. Pea ʻoku ʻikai ko e tauhi sipi pē ʻaneafi, ka ʻoku tauhi sipi hokohoko, continuous ia. He ko e taimi tuʻulolotonga pehē ai he lea ko eni naʻe liliu ai e faka-Hepelū, it means a continuous thing. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ʻaho ni, ka ʻoku hokohoko atu. ʻA ia kia Tēvita, ko Sihova ʻa hono tauhi sipi ʻi he momeniti kotoa. The Lord is my shepherd. Pea ʻoku mālie ʻi he fakalea foʻi veesi, ʻoku ʻikai ke pehē mai veesi ia, the Lord is the shepherd. Pe pehē mai veesi, the Lord is a shepherd. Pe pehē mai veesi, the Lord is our shepherd. No, he says, the Lord is my. It is a personal relationship. It is a very close relationship here. ʻOku hangē pē ia ko e relationship ko ē ʻa mo hoa. ʻAlu ʻo ngāue. ʻOku fai pē haʻaku ngāue ki mātuʻa hake. Ka kapau te u sio ko e taimi break ia ka te fē. ʻOku ou feinga maʻu pē ke fetuʻutaki pea mo. Ko e faʻahinga relationship ia naʻe maʻu ko ē ʻe Tēvita ʻi heʻene feangai pea mo e tauhi sipi ko ē. ʻOku mālie ia he foʻi lea ko e tauhi sipi. The Lord is my shepherd. Ko e tauhi sipi, ko e ngāue maʻulalo taha ia ʻi he ʻaho. It is the lowest job in the Middle East. Ka ke hanga fakatokangaʻi, Jehovah is Yahweh. He is the King of kings and the Lord of lords. And here he is, right from the Bible. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ne hifo ia ki lalo ke ne toʻo e ngāue maʻulalo taha for your sake and my sake. Ka ʻoku ongoʻi ke ʻalu. Lele atu he talanoa ko eni, lele atu ki he taimi ko eni hola laine tolu, laine lotu ia hengi, fai ki fai lotu pea. Pea ʻoku kiʻi ngāueʻaki e tohi ko ē ʻa Sione vahe 14 veesi 2 ki he 3. Meʻa ia mo e tohi ko ia. ʻOua naʻa mamahi homou loto, tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au, fale ʻo e Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, naʻe ʻikai pehē ʻoku ou tala kiate kimoutolu, I am going to prepare a place for you. Ko e foʻi lea prepare is an action word, ko e foʻi lea ngāue. Pea ko e teuteu, ko e ngāue ia ʻa e sevāniti. Ko Sione Papitaiso naʻa ne teuteu e hala ʻo e Mīsaia. Ko e ngāue ʻa e sevāniti. Ka ko Kalaisi ko e ʻOtua ia. And here, talamai ʻe Kalaisi, I will be your servant. I am going to be your servant. I'm going to be your slave. I am going to prepare a place for you. Ke sio ki he foʻi fakakaukau ʻene fakafehokotaki. Here is Jehovah, Yahweh. Ka naʻe hifo ia ke ne toʻo e ngāue maʻulalo. Ko Kalaisi, ko e ʻOtua. Ka naʻe hifo ia ke teuteu ke ʻaʻahi. Pea nofo leva ʻeku fakakaukau, ka ko e ʻuhinga ia naʻe siʻi toʻo ai he faʻehita ko ē ʻa e veesi ki hono ua. He naʻe ʻi ai ʻene personal relationship ʻaʻana pea mo e ʻOtua. Very close relationship. Ko e taimi ko ē ʻoku ou lele atu ʻaʻahi pea mo e ʻOtua he Sāpate, ko ʻene fakaava pē ko ē matapā, vakai mai ko ē, meʻa mai pē ko ʻeku lotu kuo u ʻasi atu. Faifekau, meʻa mai, meʻa mai. Ke sio ki he fōtunga e māmani. Meʻa mai ke fai haʻaku lotu. ʻOku talitali lelei pē kimautolu he taimi kotoa pē, meʻa ʻoku fakaava. Ko e ʻuhinga, ko ena ia hono vā fetuʻutaki pea mo hono tausi. ʻOku tō e pongipongi ko ia, sio ki he faingataʻaʻia, kei ʻasi hono fōtunga, ʻoku kei malimali. Kei malimali. ʻOku ou fakalea ki ai, naʻe kei fuʻu ongo lelei hake lea, Faifekau, mālō, mālō. ʻOfa. Pea mahino kiate au neongo siʻene faingataʻaʻia, ka naʻe kei tuʻu pē ʻene ʻamanaki ʻi he tausi naʻe ʻi ai. ʻIo, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻe tolu ʻoku ui ai ʻa e ʻOtua ko e Tauhisiʻi. Neongo lahi e ngaahi ʻuhinga, toʻo mai pē kiʻi fuʻu ʻuhinga ʻe tolu, ʻi heʻetau kiʻi sio ki he ʻuluaki, ʻoku lau pē he fakapālangi, ē? Reasons why God should be our shepherd. Veesi vahe 139, veesi hono 13, ʻoku pehē ai, You formed my inmost being. You knit me together in my mother's womb. Ko Yahweh, ko e Tauhisiʻi. Talamai kiate kitautolu ʻe he tangata tohi Saame, naʻa ke hanga ʻo lalanga, naʻa ke hanga ʻo faʻu hoku inmost being. Ko e inmost being, ʻoku ngāueʻaki he King James Version ʻa e foʻi lea ko e goodness. And it has two reasons, two meanings, ne? The first meaning is, ʻoku ʻuhinga ia ki hotau visible parts ʻo tautolu ʻi loto, ʻoku kau ai hotau kidney, ʻoku kau ai hotau liver, ʻoku kau ai hotau heart. That's our visible beings inside us. The other reason is our invisible part. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo pē tautolu ia, ʻi loto ʻi tautolu, ʻoku tau lava sio ki ai, like spirit, like our emotion, our character, our spirit, the other invisible. Talamai ʻe he tangata tohi Saame kiate kitautolu, naʻa ke faʻu e visible pea mo e invisible parts, okay, and you knit them together. Ko e meʻa ʻoku tau ui ai e ʻOtua ko e Tauhisiʻi, because he is our creator. He is our creator. He knows us better than we do. ʻOku ne ʻafioʻi ʻe ia koe ʻo lahi ange ia ʻi hoʻo ʻiloʻi koe. ʻOku ne ʻafioʻi ʻe ia au ʻo lahi ange ʻi hoʻo ʻiloʻi au. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he tangata tohi Saame, ʻoku tau ʻi ai, because he created. Pea ʻoku ne ʻilo e meʻa kotoa pē ʻo lahi ange ʻiate kitautolu. ʻOku ou fakalea ki homau kāingalotu. Mau mo meʻa te ko homau kāingalotu foki ʻoku faingofua ke mau kai ha ngaahi meʻa pē ke tapu e anga ʻo fakalea, ko e tapu. ʻOku mau kai sipi, pea mo e kosi, pea mo e pulu. Ka ko e fakatātā naʻa tau meʻa ko ē. Neongo ʻoku mou ʻatā ke kai. Ka ko e tohi ko ē ʻa Levitiko vahe 7 veesi 23 ʻoku talamai ʻe ia, ʻoua naʻa kai e ngako. Ka ko e meʻa ʻoku mau fuʻu taha. Ia. Ko e meʻa ʻoku mau fuʻu taha. Ka ʻoku tapu. Sai, ko e pōpoaki ē. Kapau ko Sihova ʻa e Tauhisiʻi lelei, ʻoku ne ʻilo lahi taha kiate au, ka ʻoku totonu ke u tokanga ki hono leʻo, ke u moʻui lelei, ko e ʻuhi. Ka ko e pōpoaki ʻa e tangata tohi Saame. ʻOku totonu ke tau fanongo ki ai. He ko ia Tauhisiʻi lelei. Naʻa ne ngaohi. Naʻa ne ngaohi. Tā ko hono ʻuhinga ia naʻe fili ai ʻe he faʻehita ko eni ʻa Saame vahe 23 veesi ʻuluaki. Ko hono tauhi ʻa Sihova. Naʻa ne hanga ʻo ngaohi. Ua. ʻUhinga ko ē ʻoku tau ui ai e ʻOtua ko e Tauhisiʻi. First Corinthians chapter 6 verse 20 says, "You were bought at a price." Naʻe fakatau koe. Mahalo pē ʻoku hangē ʻoku kiʻi tuʻu fehangahangai e foʻi fakakaukau. ʻUluaki naʻa ne ngaohi kitautolu, pea ko e meʻa talamai naʻa ne fakatau kitautolu. Naʻe anga fēfē? Sai. Talamai ʻe he ʻEiki ʻa e ʻaposetolo ko Paula, vahe 6 veesi hono 14. Naʻe fakatau kitautolu ʻe ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he ʻao. Naʻa ne ngaohi ʻe he ʻOtua kitautolu, pea ko e feilauʻatāina pē eni ʻa e ongo mātuʻa, ke nau hanga nautolu ʻo fakatau, hanga nautolu ʻo fakatau kitautolu ki he angahala. Ko hono ʻuhinga ia, naʻe toe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakatau kitautolu. Ka ko e pōpoaki eni. Naʻa ne fakatau, ʻikai ke fakatau, talamai ʻe Pita kiate kitautolu. Naʻe ʻikai ke fakatau kitautolu he koula mo e siliva. Ke sio ko e mahuʻinga. ʻE fakatahaʻi e koula mo e siliva ʻa māmani ko eni, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e mahuʻinga. Ko ho mahuʻinga, tatau ia mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mahalo pē ʻikai ke mahuʻingaʻia mai ho kaungāʻapi ʻia koe. Mahalo pē ʻikai ke mahuʻingaʻia mai ho fili ʻiate koe. In God's eyes, you are precious. Naʻa ne tukuange hono taʻataʻa. Ko e mahuʻinga. Ka neʻineʻi ke talamai ʻe he tangata tohi Saame, "The Lord is my shepherd." He naʻa ne hanga ia ʻo fakatau. Plus, ʻUluaki Pita vahe 5 veesi 7 pehē mai, "Cast all your anxiety on him because he cares for you and me." Talamai kiate kitautolu ʻe Pita, lī atu e meʻa ʻoku mou hohaʻa ki ai. Lī atu e meʻa ʻoku mou mamahi ki ai. Moʻoni ko e pō e mamahi. Talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo, lī atu ki he ʻOtua, because he cares for you. No wonder why he is a good shepherd. The word cast, ko e lea ko e cast, ko e lea mautolu mei muʻa. Tuʻu ki motu ʻi Haʻapai, ko e mau siʻi maʻuʻanga moʻui, ko e kupenga. Ko e fāngota. Ko e kiʻi manako ko e meʻa ko e kupenga sili. Mahino ko Pita ko e tangata kuta. Ko e taimi ʻoku te siliʻi ai e kupenga, ʻoku ʻikai ke te siliʻi ʻe kita fakalelei naʻa lavea ha mata, ʻikai. Tataʻa ai hoto fuʻu ivi taha. He ʻoku te ke maʻu ko e mana ko e. Lī ʻaki e ivi hoto ivi taha fakalavea e mataʻikau pea tuku ke lavea. Ko e foʻi lea ʻoku ʻave ʻe Pita. Talamai ʻe Pita, tataʻa ʻaki ho mamahi ʻi he ʻOtua. Because he cares for you. ʻA e meʻa ʻoku tau puke ai e mamahi, ʻoku ʻikai hotau meʻa ʻo tautolu. Ka ko hono ʻuhinga ia, naʻe siʻi puke nima. Saame 91. The Lord is my shepherd. Ko te vanga fakatauange ʻi he efiafi ni. Neongo e faingataʻa mamahi ʻo e efiafi ni, ka te mou ke tau ako ʻi he lēsoni kuo tuku mai kuo kiate kitautolu. Haʻu ha fononga ʻoku tau fou ai kāinga, ko hotau sipi. ʻAho ka te mou mou mou. Mo e fio. Mo e tau hua mai, punake, ka tau hua mai, tau mau ka. Tau hua, tau hili ko ia, tau hua. 103. Puloʻi ʻa e Fakamālō ki he ʻAfiona. Mālō muʻa ʻa e maʻu ʻamanaki lelei. Toki mahino kiate kimoutolu e ʻapi na. Pīkitai ai e faifika ko ia Saame 23 veesi 1. Naʻe ʻi ai ʻene kupu fekauʻaki vāofi pea mo e ʻAfiona. Lelei ke ne tatau mai he nonga pea mo e fiemālie. ʻI he ʻilo pau, ʻe ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻiate ia ʻi he pongipongi fakamonūʻia. Lotu pē ia he houa ko eni, Tamai. Tuku ke mau maʻu e aʻusia ko ia. Tuku kiate kimautolu, Tamai, ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻIlo ko e vaka pē, vaka fāmili, kae ʻumaʻā foki e siasi. Tāpuaki mai ʻa e fāmili, kahu, kae ʻumaʻā e motuʻa, kae toe ngāue, kaungā pilikimi, ʻa e fononga ko eni, Tamai. Tuku ke mau kaungā kau fakataha he fakafeʻao. ʻE ʻoua naʻa siva ʻemau ʻamanaki. ʻOtua ko ia naʻe tauhi he faifika ko ia. ʻOtua pē ia te mau tauhi he fononga ko eni pea mo e ʻamanaki nei. Tali ā siʻemau lotu he houa ko eni ʻEiki, pea kau fakataha pē mo koe, ʻo ne ke aʻusia e taumuʻa, pea mo e fokotuʻutuʻu ngāue ʻo e pō ko eni, ke tuku e lāngilangi pea mo e ngeia ke aʻu ki ai. Mole ā siʻemau tōnounou, tali kimautolu ʻe ʻOtua, ko mau ʻe Tamai, ʻe mau tangi, ʻe mau lotu he houa ko eni, huafa pē ʻo e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tama ʻinisinia ke ʻomai ko tama ʻinisinia. ʻAki fakamālō ki he faifekau ʻene lava mai fai ʻetau kiʻi lotu fakafāmili. Ko e kiʻi toki fakaʻosi ia he ʻulumotuʻa nai, ko e fakamālō atu pē faifekau. Mālō siʻi lava e fakafāmili, fāmili. Mālō. Tau talitali ai pē ki he siasi, toki fai ʻenau fai lotu he 7. Kamata. Mālō. Ko e ʻofa atu ko ho mata. Fakamolemoleʻi au. He kuo u laveʻi eni te u fakalelei mai, ʻikai ke toe tuku. ʻE tuli mai ke sio ki ho fofonga. He ui mālie ʻa e ʻEiki ka ko e koloa ia ʻi māsio he koe. Ko e ʻofa atu kia koe, ko e ʻofa atu kia koe. Tapu mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e pekia. Fakatapu ki haʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he fahu, ʻulumotuʻa, kae pehē foki siʻi fānau paea. Fakatapu ki he siasi, kae pehē foki he toenga ʻo e kāinga. Fakamālō ki he ʻomi ʻa e faingamālie kiate kimautolu he kuo ʻoange ʻa e manatu. Ko e pekia, ko hono hoa, ko e mēmipa ʻo ʻemau siasi. Fefine malimali, fefine faʻa fai fakamālō. Ka ko hono ʻuhinga ia ʻoku mau ʻi heni ai, ongoʻi homau loto ʻemau ʻofa ki he fāmili. Te tau hiva ʻi hono fika 156 ʻo e himi. 156 ʻo e himi. Te u pela atu pē foʻi veesi ʻuluaki, ka te tau hiva hokohoko mei ai. Ka melino mo nonga hoku loto, pe nunu ha faingataʻa. Neongo pē ko e hā ha meʻa ʻe hoko, ka kuo ke ako mai ʻa e hala. mautolu angahala ni. ʻOku ke fakahā ki hoʻo ʻofa ʻi hoʻo lea mai, ʻo folofola mai ʻia Sione vahe hono 14, ʻOua naʻa mou mamahi homou loto. Tui ki he ʻOtua pea tui foki kiate au. Koeʻuhi ʻi he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku ʻi ai. Pea te u ʻalu ʻo teuteu ha nofoʻanga mo kimoutolu. Pea kapau te u ʻalu, te u toe foki mai ʻo maʻu ʻa kimoutolu ke tau nofo fakataha. ʻEiki ē, mau fakamālō koeʻuhi ko e tataki ʻoku ke fai. ʻOku ke fakahinohino mai kiate kimautolu ko e nofoʻanga ni mo e maama ko eni, ko e hikihiki tēniti pē. Ko homau fouʻanga eni koeʻuhi ko e angahala, ʻEiki. ʻOku tangane homau loto, he ʻoku ʻi ai e ʻapi kuo ke teuteu maʻa kimautolu. Ko e ʻapi ia he ʻikai ke toe ai ha mamahi. Ko e ʻapi ia he ʻikai ke toe fai ha tangi. Ko e hiva mo e nofo fakataha ai mo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakatahataha mai ki he molumalu ʻo e fale ko eni. Ko e fie kaungā mamahi mo e siʻi fānau, ʻEiki. Mau kole ʻa hoʻo Laumālie naʻa ke hāʻele, ka naʻa ke tala mai kiate kimautolu ni ke ke ʻomi ʻa e fakafetongi. Pea ko e fakafetongi ko ia te ne ʻomi ʻa e malanga. Ngaahi ngāue kotoa ʻoku mau fai he ʻikai ke ne lava ʻo fakanonga e siʻi fānau. Ko hoʻo Laumālie pē taha. Mai tangata ʻoku mau punou ai he efiafi ko eni. Kole e fakanonga ko eni, ʻEiki. Nofoʻia e siʻi fānau, e siʻi fāmili, kae pehē ki he kāinga hono kātoa. ʻEiki, ʻoku mau kole ke ke tuku ho maama ke kei tūhulu ʻaki homau ngaahi hala. Ngaahi hala fakapoʻuli ʻoku mau fou ai, ʻEiki. Fai pē koe hono fakamaama. ʻA e ngaahi polokalama mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kuo fai. Fai ʻaki ʻe he ʻAfiona ke ke hanga ʻo fakafaingamālie. Mau kole e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Sai, ke ʻikai ke tau toe hiva himi e hiva hono ua, tau kole atu ki he kau talavou Embrace. Fakaafeʻi atu ke mou ō mai ʻo tau hiva, ē. Mālō. tuha, pea mo taau, pea mo hotau vaivai. ʻIo, ʻia ʻAtonai, hoku ngaahi matavai. Tapu ki he Vunivalu ʻoku ne ʻafio ʻi hotau loto, ʻi he loto tatau. Tapu ki he potu toputapu ni kuo fakatapui ke fai pea mei ai ʻa ʻetau hū pea mo e fakafetaʻi. Tapu ki he kaitumuaki ʻo e fāmili. ʻI ai ʻa e fakaʻapaʻapa mavahe ki he pekia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau kau fakataha he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u fakamālō atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ni. Ka u puke nima ʻa e faingamālie ko eni ke u toʻo ai ʻa e fatongia mahuʻinga kuo kouna ʻaki ʻa e motuʻa. Tui pē ʻe fakafehuʻia he tokolahi, hai ʻa e motuʻa kuo haʻu ke lea ʻi he ngaahi potu haʻofanga molumalu pē. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ʻa e fakafatongiaʻi au ʻe he taki lotu ʻo e fāmili ʻo Pētani kae ʻumaʻā e faifekau. Ka makatuʻunga pē ai ʻa e vēkeveke ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ka teʻeki ke fakakakato e fatongia ʻi he poupou nounou ʻo e efiafi ni, tuku pē muʻa ke u fakamālō atu kiate kinautolu foʻou kotoa pē kuo nau hūfia ʻa e haʻofanga ni, ʻa e ʻuhinga pea mo e makatuʻunga ʻa ʻemau toʻo fatongia he efiafi ni. Ko Fangaipulotu Sāmani ko hono hoa ʻa Tesi. Mahalo ko e taʻu eni ʻe ono ʻoku manatu kuo ne tatau mai he fonongaʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni he naʻa mau kau fakataha pē pea mo Tesi ʻi he feohiʻanga lotu ko ia ʻo Pētani. Ka makatuʻunga pē ai ʻa e fepikipiki mai ʻa e katea ʻo e vaka ʻo Pētani he efiafi ni. Heʻikai ngalo ʻa Tesi he taimi naʻa mau feohi ai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻa ʻemau kau fakataha mai ʻa e fāmili ʻo Pētani pea mei ʻOtāhuhu ʻi he efiafi ni, ke mau kau fakataha pea mo e fānau ʻi he efiafi ni, ʻa e teuteu atu ki hono fakahekeheka ʻo e folau ʻa e faʻē ko eni ki hono ʻapi maʻu ke ne tatali pea mei ai. Ka ko homau ʻuhinga ia ʻo ʻemau tuʻu he efiafi ni. Fakamolemole atu, ko e motuʻa ni ʻoku ʻikai ko ha faifekau au. Naʻa fuʻu tō māʻolunga mai hoʻo ʻamanaki he efiafi ni. Ko e motuʻa pē au, toʻo fatongia ki he faifekau, ʻa ia ko e tauhi fakalaumālie ia ʻa Fangaipulotu Sāmani he efiafi ni, ʻa ʻEhasi Mikaele. Ko e motuʻa toʻo fatongia pē au, ʻa e taki lotu ʻo e fāmili ʻo Pētani, ʻa ia naʻa ma kau fakataha he efiafi ni. Ko e motuʻa toʻo fatongia pē au, ʻa e fāmili ʻo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo Pētani. Laveʻi pē he efiafi ni ʻoku tokolahi ʻa e kau mai ki heʻetau feohiʻanga he efiafi ni. ʻIkai fuʻu fuoloa ʻa e kiʻi poupou nounou ʻe ʻomi he efiafi ni ke fai ʻaki pē hano fakamaʻunga ʻa hono aoaofaki pea mo hono fakatahatahaʻi kitautolu ʻe he faʻē fita ko ē. ʻI ai e fakakaukau nounou pē he efiafi ni ʻoku toʻo mai pē fakatefito ia pē mei he tohi ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Tīmote. Ua ʻAposetolo, ʻa e tohi Tīmote vahe 2 mo hono veesi hono 4. Pea fakatefito e fakakaukau ʻi he veesi ʻuluaki ki hono valu ʻo e veesi ʻi he efiafi ni. I know there is lots of some of our friends this afternoon, they can't understand the Tongan language. My apologies. And my prayer tonight that the Holy Spirit gonna translate the message that I'm going to share with us tonight. ʻIkai ke u fuʻu laveʻi e tokolahi pehē ʻa e kau muli he pō ni. Kapau naʻa ku laveʻi, pea kapau te u toe fakapālangi pea fakatonga, ko e taʻu eni ʻe ono ʻeku mavahe ʻeku taʻe ʻalu ki Pulotu, ʻe ʻosi e pō ni ʻo teʻeki ʻosi ʻeku malanga. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu e fakakaukau nounou ʻi heʻetau lea faka-Tonga pē. Fakakaukau mo e efiafi ni ʻi he tohi ko ia ʻa 2 Tīmote ko hono veesi hono 4. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e ʻOtua pea mo Kalaisi ʻa ia ʻoku ne ʻene ke fakamaau ʻa e moʻui pea mo e pekia. ʻIo, ʻoku naʻinaʻi ai foki ʻene hā mai, pea ʻaki hono puleʻanga. Ke ke malanga ʻaki ʻa e folofola. Faʻa fai pē ʻi he faingamālie, mo e ʻikai ha faingatāmaki. Fakaʻilo hala, valoki, enginaki, ʻi he anga kātaki ʻaupito. ʻI he faʻahinga ako kehekehe. Koeʻuhi ʻe faifai pea hoko ʻa e kuonga, ʻa ia ʻe ʻikai te nau kātaki ai ʻa e tokāteline haohaoa. Ka te nau fokotuʻu honau kau akonaki, ʻo fakatatau ki he ngaahi holi ʻakinautolu pea veli honau telinga, pea mei he moʻoni ka nau tafoki ki he ngaahi talatupuʻa. Ka ko koe, Tīmote, ke fai leʻehi pea mei he konga ʻi he meʻa kotoa pē, kātakiʻi ʻa hono ngaahi koviʻia, fai ʻa e ngāue fakaʻevangeliō, fai ʻi he kotoa ʻo e lakanga. He ko e meʻa kiate au kuo kamata ke liliki hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Pea kuo tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki, kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui totonu. Hili eni kuo u tuku ʻa e tauhi fakaʻamu, ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ia ʻe he ʻEiki ko e fakamaau totonu, ʻo ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki kuo ʻofa ʻi haʻane hā mai. Veesi ʻe fakatefito ko e meʻa ʻi he fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Toʻo pē ia mei hono veesi hono ono ki hono fitu. He ko e meʻa kiate au kuo kamata ke liliki hoku toto ko e kava ʻo e feilaulau. Pea kuo tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki atu, kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui moʻoni. Kapau te u hanga ʻo ʻomi ha fakakaukau ke fakatefito ko e meʻa ʻi ha kiʻi fakakaukau nounou ʻo e efiafi ko eni. Ko e tangata ʻa e moʻui kuo ʻia Kalaisi ʻatā. Ko e tangata ʻa e moʻui kuo ʻia Kalaisi ʻatā. Nofo hifo ʻa Paula ke fakakaukau loto, he kuo taimi ia vave ke ne ʻosi pē mei he moʻui ko ē. ʻO ka taʻe ʻi ai e fakakaukau ʻa loto ʻa Paula ke hoko atu ʻa e ngāue. Ne hanga ʻo puke mai ʻa e talavou siʻi ko eni ʻa Tīmote ke ne hanga ʻo fai hano ʻamanekina ke hoko atu ʻa e ngāue. Tīmote naʻe ʻosi mahino pē ʻa e anga kakai naʻe tupu hake ʻa Tīmote. Ka ʻoku ou tui ko e makatuʻunga ia hono ʻomi mai ʻe Paula ʻa Tīmote ke fai ai ʻa e fakafalala ko eni, ke ne hoko atu ʻa e ngāue fakaʻevangeliō ʻo hangē ko e meʻa ko eni mo e folofola kuo tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ko eni. Pea neongo ko e tataʻi ko eni e moʻui ʻa Paula, ka naʻa ne fai ai ʻa e talaloto ko eni ke fakamahino kia Tīmote kuo vave hono taimi. Ka ʻoku ʻi ai ʻene pole ʻene moʻui ko e hā e ngāue fakaʻevangeliō, ʻa hono talaki mo hono malangaʻi ʻo e ongoongolelei ʻa e ʻEiki, ʻoku ne fiemaʻu ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi ʻa e talavou siʻi ko eni ke ne maʻu ha loto toʻa feʻunga. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, kuo ʻeke mai ʻa e ʻOtua pea mo Kalaisi ke ne hanga ʻo fakamaau ʻa e moʻui pea mo e mate. Faʻa fai e malanga, malangaʻi e folofola. Fai he taimi ʻo e faingataʻa, faingamālie. Meʻa tēpū ke fai ʻe he pa mei he kona. Ko e laka-tukiaʻanga ia e ngāue ʻa e kau talavou he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ke nau lava kalofi e fili. Ka ʻoku hanga e fakakaukau ʻe he efiafi ko eni kitautolu e mātuʻa, tau hanga ʻo puleʻi ʻetau fānau ke nau mahuʻinga ia he fekau ko eni. Fai ai pē mei he kona ʻa e hāfua ʻa e ngaahi filioʻi ko ia ʻa e angahala. Kātakina hono ngaahi kovi ʻa kinautolu he angahala. Ka nau fai, ka nau muiaki ke fakaʻosi ʻa e ngāue fakaʻevangeliō. ʻO ka taha ia e poupou mālohi ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ko eni ko Paula ʻo puleʻi ʻaki ʻa e moʻui mo e fakalotolahi ko eni kia Tīmote ke ne hoko ʻa e ngāue. ʻIkai ngata pē ai, ka naʻe toki pehē ai ʻe Paula kia Tīmote, he ko e meʻa kiate au, ke lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau, ʻisa, ko e kava ʻo e fua fatongia naʻa ku hanga ʻo poletaki. ʻA e taki ʻe moʻoni ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo vave e taimi ke lilingi ai hoku toto. ʻA e kava ʻo e feilaulau mo e fua fatongia naʻa ku fai. Ka kuo tuʻunuku mai e taimi ʻo e hiki atu ʻo e moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku ou pōlepole ai, he ko e loma naʻa ku loma ai, kuo u ikuna. Ko e tau naʻa ku tau ai, kuo u ikuna. Ko e lotu naʻa ku lotu ai, kuo u taʻeʻiloa. He toki nofo hifo ʻa e ʻaposetolo, he mālie lahi ʻene tangutu hifo. Toki tangutu hifo ʻa e ʻaposetolo mo ʻene talatalanoa ki hono loto. Pea ne fakakaukau ki heʻene moʻui. Siokite, hā e meʻa naʻe hoko? Hā e meʻa naʻa ku fai talu ʻeku fononga mai? Kae fakafetaʻi ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo toki ʻomi ʻa e pole ko ia maʻa kitautolu he efiafi ni. Kuo u tau ʻa e tau lelei. Kuo u ikuna e fakapuepue. He naʻa ku tauhi maʻu ʻa e tui mālohi. Fāmili he efiafi ni. Naʻa maʻu e fānau paea. Tui e motuʻa ni he fakaikuiku e moʻui ʻa e fanga ipu lotu. Mahalo pē naʻa ne ui ʻa Kaieni mo Hola, ka Mātali mo e toenga e fānau. Mahalo pē naʻe fakatautu he faʻē ko eni e fānau ko eni pea ne talatala fale kiate kinautolu. Mou ō ʻo fakamalanga ki he folofola. ʻIkai ngata pē, ʻi ai e taimi ʻe fai ai e angahala ke kūmoa homou moʻui, ka mou kīkītaki. Fafai he faingamālie mo e faingataʻa. Mahalo pē naʻa ko e talatuku ia e faʻē ko ē. ʻIkai ngata pē ai. Mahalo naʻe fanafana meʻa ai ʻa e fanga ipu lotu. Naʻa ku tau, pea naʻa ku ikuna e tau lelei. Naʻa ku lova, pea naʻa ku ikuna e lova ko ia. Naʻa ku tauhi maʻu ʻa e tui ko ia mo e tokāteline ʻoku tau kau fakataha ai. Kae ʻoua kuo fai ʻa e polopolotaʻu ʻo hangē ko ia he efiafi ni. Tā ko e pule ia mo e fakalotolahi ki he fāmili he efiafi ni. Ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. ʻE tautautefito ki he fānau paea. Tau poletaki ʻa e feilaulau talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. ʻA e fatongia naʻe mateakiʻi he faʻē fita ko ē. Naʻe ʻikai toe tuku hano lelei. Ka naʻe fai ʻaki ia ʻi he ʻosi kia melenga. 2005 ko ʻemau fuofua hiki fonua mai ʻi he fonua. ʻO mau haʻu ai ʻo kau fakataha ʻi Misipa he taimi naʻa tau kamata ʻi he holo, ka tau toki hiki mai ki heni ʻo fakatau. Ka ko e taha eni he ngaahi faʻē ʻi Misipa, naʻe fuʻu kaumeʻa fakavale ʻaupito pea mo hoku hoa. ʻE aʻu pē ki ha taimi kuo mau mavahe mautolu mei heni kei fai ange pē ʻa e lotu ki hoku hoa. He ko hoʻomou ngaahi meʻa ko eni, hoʻomou tē, he lava, ʻosi ʻilo kātoa ʻe maua ia kuo. Ka ko e anga ia, feohi pāofi ko ē ʻa mautolu pea mo e tahi ko ē ko Pulotu. Ka ʻasi hono hoa, ʻikai ngata ngalo ia au ʻa Tesi. ʻAsi mau pē ko ʻena kiʻi motuʻi meʻalele, ʻikai toe loto ke ala ki ha taha ko au. Ko e ʻasi pē ko ʻena ʻapi, kaila tangataʻeiki Pulotu. Fakavave mai ko e fuʻu engineer ʻena māmani, ʻoua te ke toe fakatuai. Ko e fanga kiʻi tōʻonga ʻoku fakangalongataʻa. Ka ko e manatu melie ia ʻa e taʻahine ko Fangaipulo. ʻIkai ngalo siʻo tōʻonga. ʻIkai ke ngalo e ʻulungaanga lelei. Mahalo pē kapau naʻe ʻikai ke talitali lelei kimautolu ʻe Fangaipulo. Ka pehē ki he toenga e ngaahi faʻē ʻAhofitu ʻo e fāmili ʻo Misipa heʻemau hiki fonua pea mei Tonga. Mahalo naʻe kehe talanoa ia. Mahalo pē ʻoku toe foki pē au ki he Uēsiliana. Ka ko e fofonga malimali pea mo e fofonga ʻofa naʻa mou fotuaki atu, ʻoku makatuʻunga pea mei ai ʻa ʻeku tau ʻi hono poleʻi ai ʻe Paula ʻi he efiafi ni. Hoko atu e ngāue fakaʻevangeliō. ʻAlu he faingamālie mo e faingataʻa. Kae ʻoua ko ha ke tau kau fakataha he pole pea mo e fekau ʻomi he efiafi ni ʻe he ʻaposetolo kae ʻumaʻā e faʻē fita he efiafi ko eni. Naʻa ku lele, pea naʻa ku ikuna e lele. Naʻa ku tau, pea naʻa ku ikuna e tau. Pea toki hili ʻo ai, naʻa ku tauhi maʻu ʻa e tui ʻoku tau tui ki ai, pea naʻa ku ikuna ia. Pea ko e fekau ia he efiafi ko eni fāmili he efiafi ni. Ka ʻi ai ha meʻa ke tau talaloto fakataha ai mo e ʻaposetolo ʻi he efiafi ni, tau talaloto ʻaki ʻa e fekau ko eni, tau lova pē mo e ʻEiki, tau tau pē mo e ʻEiki, pea tau ʻoua naʻa tau fiu he tauhi ʻa e tui ko ia ʻoku tau tui fakataha. Talanoa e tangata faʻu Saame ʻi hono 124 e Saame. Saame ʻoku ʻilo lahi ia he kau teolosia e folofola. Ko e Saame ʻo e ʻalu hake, he ko e tali fetuku ia e fānau ʻIsileli, ʻi heʻenau himo e ngaahi Saame ko eni. Ka ʻoku ou mālieʻia, pea u houngaʻia he veesi 1 pea mo e 2. Talamai he tangata faʻu Saame, ka ne taʻeʻoua hoʻo tali mai ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua ʻa e fāʻofita ko eni, he ʻikai malimali ʻa e taʻeʻoua. Ka te pehē tangata faʻu Saame, ka ne taʻeʻoua hoʻo tali mai ʻEiki, ʻa e ngaahi matatau ʻo māmani, mahalo pē naʻe talanoa ki ai he efiafi ni ia. ʻOku tau kau fakataha he efiafi ni. Ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻikai malava ke tau fofonga fiefia he efiafi ni. Fanga ʻi pulotu Sāmani. Tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi ʻa Tilose Vahe. Fakaʻamu mai hono ʻofa. Kafo e moʻui, e hala fononga e maama ko eni. Tau fie fakahā mai e ʻofa, Lose, ka maama kiate koe. ʻA e fānau paenga, pehē ki he fahu pea mo e ʻulumotu. ʻA e fāmili ʻo Pētani, ʻoku fakakakau mai ʻa e ʻofa kiate kimoutolu fānau, pea mo e fānau ʻi he efiafi ni. Ka ʻi ai haʻatau māvae, ka ʻi ai hano fakaheka e vaka folau ʻo e taʻahine ko Fangaipulotu, ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻikai matamatalelei e fāmili he efiafi ni. Ka ʻoku hanga ʻe he ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa Sihova ʻi he efiafi ni ʻo fakatahatahaʻi kitautolu, pea tau poletaki ʻa e lova mahuʻinga ʻoku tau fefaʻuhi pea mo e ngaahi ʻaho ni. ʻOua naʻa ngalo, lova pea mo e ʻEiki, tau pea mo e ʻEiki, tauhi maʻu ʻa e tui ʻoku tau kau fakataha ai. ʻĒmeni. 255 ʻo e himi, ʻE ai ha fiefia lahi fau, ka ʻosi ʻetau ngāue. Pea kātoa mai ki ʻapi ʻa e kau ngāue he ngoue. ʻE lahi ʻetau fiefia, ka fakataha ki ʻapi. Fiefia taʻe ha ʻila, kau ngāue mei māmani. Talafakafua, ʻa e huafa ko Satai Sihova, ʻEla, ʻEloha, ʻa e ʻAfio. ʻI he kamataʻanga naʻe tanupou ai ʻa māmani pea mo e ʻunivēsi ko eni. Naʻa ke tanupou ʻaki ʻa e ʻofa, pea neongo ne ʻuluaki maumauʻi ʻe he ʻuluaki ongo mātuʻa ʻa e kovinānite. Ka naʻa ke kei tulimui pē ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke kapusi pē ka naʻa ke toe talaʻofa. He naʻe ʻi ai e ʻamanaki, ʻe ʻi ai ha kuonga ʻe hoko mai ai ʻa Sētane, kae fakangatangata. Neʻineʻi ke fanongo hake ʻa e kalanga ʻa e palōfita, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e huafa pē ʻo Sihova. ʻIo, ne hiva fetaliaki ʻa e ongo selafimi. ʻEiki māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻo e ngaahi kaukau. Pea ko e hā ia kimautolu faʻahinga fai angahala ni, ke mau taʻetāpufua ai ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfio. Fakafetaʻi naʻe ʻikai ngata pē hoʻo tauhi mo fie aʻu mai hoʻo ʻofa maʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ka naʻa ke toe foaki ai ʻa ho pele ʻa e ʻofaʻanga, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hifo mai ʻo pekia he ʻakau ʻi Kalevale. ʻIkai lava ke toe fai ai e lotu ʻa kimautolu pē. ʻOtua Māfimafi, efiafi ni ʻoku mau fakafetaʻi he efiafi ni. Pea tuku muʻa ʻemau lea fakataha mo e tangata fakasaame ʻi hono 156 veesi 6. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻoku mānava ʻi he funga fonua, ke ne ʻohake ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Haleluia. ʻĒmeni. Neongo ʻoku fai hono fakaʻutahaʻi kimautolu ʻe he faʻē fita ko eni he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e tangi pea mo e lau ʻai. Ka ʻoku mau kau fakataha pē mo e tangata fakasaame ʻi he houngaʻia he ʻofa mai ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau lave moʻui he mānava, meʻa moʻui, mānava he funga fonua. ʻOku mau tuʻu ʻo fakafetaʻi he efiafi ko eni. Mau hanga hake ʻi he houa ko eni. Mau kole pē ki he ʻAfiona ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina ʻi muʻa ʻa e ʻulumotuʻa mo e fahu mo e sitonga ʻo e fānau. Lolotonga e kau poʻuli tuʻu ko ia ʻa e vaka folau ʻi honau loto fale. ʻIkai ke ngalo ʻemau lotu, mau lotua mo mau hapai mavahe hake. Toe ngaahi fatongia kotoa pē ʻi hono teuteu ʻaki hono fakahekeheka e folau ʻa e faʻē fita ni. Laulau muʻa ʻa natula. ʻO faingamālie pē muʻa e tataki ʻa e ʻulumotuʻa. Kae ʻoua kuo mau ikuna pea lava ʻa hono fakahekeheka ʻa e folau ʻa e faʻē ko eni ʻi hono ʻapi maʻu. Mau lotu mavahe he houa ko eni, hanga ʻo tāpuekina kimautolu he houa ko eni. ʻE ha meʻa te mau toʻo ʻi he pō ni pea mau foki pea mo ia he pō ni. Tuku ke mau houngaʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. He naʻa ke pekia he ʻakau ʻi Kalevale ko e māʻoniʻoni pea mo e taʻehia. Ka kuo ke hanga ʻo poleʻi mai ʻa kimautolu he folofola he efiafi ko eni. Fāmili Sāmani he efiafi ni. Lova pea mo e ʻEiki. Mou tau pea mo e ʻEiki. Pea mou kei hoko atu ai pē ʻa e tauhi ʻa e tui moʻoni. ʻEiki, ʻoku mau hanga hake he houa ko eni. Toe ngaahi polokalama te mau kau fakataha he efiafi ni. ʻOua pē muʻa naʻa mamaʻo ʻa e ʻAfiona. ʻE tuku pē muʻa ʻemau fakaafeʻi ho Laumālie ke tau feʻao pē muʻa pea mo e ʻAfiona. Fakamolemole ʻa ʻemau tōnounou kotoa pē. Pea fakakakato mai ʻemau lotu ni ʻoku hake ni. Mau kole kotoa pē he huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOatu ʻo mai. Ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi fai mei muʻa. Kau hao atu ki motuʻa fai fatongia ʻa ʻulumotuʻa. Ko e fakahoko atu pē he pō ni, ʻetau polokalama ʻoku fakalele he pō ni. Fakatulou atu, taʻahine fakapulotu, Tali Tuʻi Pilitānia, Tuitupou, Sāmani. Fakatulou atu Faha. Fakatulou atu Kalisi. Fakatulou atu taʻahine Lusiane Kaha Tuitavake Leʻota. Ko e houʻeiki ʻo Lomotuʻa. Fakatulou atu ki he kau faifekau kotoa pē. Fakatulou atu ki he taulaʻeiki naʻa ne kamata fakaava ʻa e failotu ʻo e taʻahine ko Pulotu. Ka tuku muʻa ke u fakahoko atu pē ki fatongia tuʻa ko eni. Ko e ka ʻi ai ha meʻa hoko ʻi fale ni, lea ʻalamu, mou kātaki fakamolemole. Tau kātoa ki tuʻa ki he matapā ko ē, tuku pē hoʻo kātoa heni ʻo tokangaʻi, mo Pulotu, ka ke lava, ʻoua te ke lele, ka ke humu ʻo lavea, fakamolemole. Ko ʻene lea pē tau kātoa ki tuʻa, tuku matuketuke kātoa. Ko e kai e ongo fale ua, hūfanga he fakatapu, ki fale ua tau fakaangaʻi pē, ko e taha he fai matau, ko e toʻohema. Ko e lao e fale ni, fakamolemole atu fāmili kapau te ke ʻilo. ʻOku ʻikai ke ngofua ke maʻu ha tapaka ʻi he fale ko eni, pe ko ha ʻēlia pē ʻo e falelotu ko eni. Tatau pē mo e kava mālohi, fakamolemole fāmili, toki lava atu homou ʻapi, toki ʻai pē ia ʻi ʻapi. Fāmili, ko ho lea ngofua, fiefia Pulotu. Ko e kātaki fakamolemole. ʻOua te ke fakakaukau ke ke maʻu tapaka heni he ʻoku ʻafio ʻa Sihova kiate koe. Fakamolemole. Ko ʻetau polokalama he pō ni, ʻoku toe failotu ʻe ua. ʻOku failotu hono ua, ʻoku toki pule pē ki ai e faifekau ʻenau taimi, ʻoku failotu hono fakaʻosi, mahalo ki he 9:30, ka ʻoku ou kole atu, ʻe toki fakaʻosi he ʻulumotuʻa, ʻoku fatongia. Ko e motuʻa pē au ia, fai fatongia e ʻulumotuʻa. Ko e kiʻi lea talitali pē mo e fakahoko atu ʻa e lao ʻo e fale ko eni, tuʻa ʻofa atu, mālō.